Bueno, efectivamente, yo en ningún caso quiero dar ni la sensación, ni la imagen, de ninguna manera pensar que aquí lo que se trata es simplemente que el PP pues tiene a su disposición un gran medio de comunicación y por tanto no hay nada que decir de nuestra parte, ¿no? Nosotros hemos cometido errores, básicamente, claro, obviamente. Lo que pasa es que esto es como cualquier competición en la que dos juegan. Si uno juega, puede jugar muy bien y perder, y en otro caso, pues el contrario tiene también sus bazas, ¿no? Por tanto, nosotros es evidente que tenemos que cambiar muchas cosas. Nosotros, lo fundamental que yo creo que hay que cambiar es una parte de nuestro discurso, valencianizándolo mucho más, llegando a un compromiso mucho más directo con lo que son las ambiciones cotidianas, diarias de la gente. Y por otra parte también tiene que cambiar la posición de lo que es la acción de gobierno de España en esta comunidad, que ha sido muy importante en los últimos años, que ha sido desde luego mucho mayor en cuanto a inversión que lo que había sido en los 8 años de gobierno del Partido Popular, pero la percepción de la ciudadanía en gran parte es que no ha sido así. Ha habido un cierto desenganche, una cierta falta de complicidad entre los socialistas en su conjunto, no los socialistas valencianos solo, sino los socialistas, el PSOE en su conjunto, con una parte importante de la Comunidad Valenciana. Por eso, pues hay que cambiar discurso, hay que adaptarse a las nuevas realidades valencianas, a los cambios sociológicos que se han producido, que son muy importantes. Hay que mojarse en los grandes temas de esta comunidad y hay que además pues innovar en las formas de hacer política, innovar en las políticas públicas, sumar experiencia, renovación, innovación a lo que es la ambición colectiva de este pueblo que, como he dicho en muchas ocasiones y anteriormente, desde luego tiene unas grandes oportunidades de futuro y que desgraciadamente el freno victimista del PP en estos momentos hace que no se desarrolle suficientemente.